Le inkunzi ebovu kamayekisa yiza nemvula ngapha indonga zibovu asanga ngoxegisa inkamba beyibuza kisikili isihofu ivari ixoxa ngomlozi cinguba siyayifosa le vari big we kick in the doors cinguba siyaxoka kwisihlangu sibile sikhipha ama-goals songa rejects amawuthanda ngapha sinike singaboni sibetha nge-super flow sibenga amaconsi sikhetha amasinta so kwehla ngomqolo gqiba ivesi sivala amehlo phose ubono bayihloko vaya nencutshe iqhephula iskopo ngaphandle kwebhola kwisetli lescore sabamba ngesmoke sikha ngapha sidla ngestraw sibangwa nezibi we keeping it raw babheka isiqalo siza nesiphetho babidwa sisiphepho sibidwa sisixeko swadleshisa amaseko we go bigger yama-snacks lebele ringa ama-facts le ndlela yindo kwesicenta zengelongo sinda ama-strengths azava ngezingo mayithela faka ama-specs ubamba umoya kasinaku-reverse hlaba umkholo uqatho lufezo kwezinithi silumeza ngaphansi komkhono phela kulapho khona esingayenza siyabhidiseka xa sichutha ameva kuphuma irherheba kubamba sipinelwa yindebe indala kudala siyipheka kuhlanza ngedela uyabhidiseka uthola ibetlela sikhipha amangwevu morawu ngapha sinakutshetsela izapha ndikubonise lipha lamajwangtere ezininzi sigijima kuseka umfula uzaliseka siloko sibelesele siphekha lempahla kuhlehla lenhlanza sikhona ukubamba kudabuka ijazi kulanda sule phasi ngaphizisa umhlakazi.